Ya pada intinya tuh tadi maingatakan supaya kita nih ikut andil dakwah berataan lah. Itu tadi bagian berikutnya. Nah, terakhir, masalah hidayah tadi lah, ingat dah. Ingat dah, masalah hidayah, kawa tadi taduduk di sini. Kan ini berarti kita ini dapat hidayah. Dulu almarhum Guru Bangil, waktu Abah Guru Sekumpul datang beserta dengan julak sidin, almarhum Guru Seman Mulia, datang, lalu Guru Bangil baucap, "Aku bapasan lawan buhan ikam badua," jar Guru Bangil, "supaya jangan tatinggal maminta nang anam. Tiap hari jangan tatinggal maminta nang anam. Allahumma inna nas'aluka taubata wal maghfirata wat taufiqa wal hidayata wal istiqamata wa husnal khatimati. Allahumma inna nas'aluka taubah wal maghfirah wat taufiq wal hidayah wal istiqamah wa husnal khatimah." Ini pasan Guru Bangil. Jangan kada maminta nang anam. Satu, kita disuruh maminta taubat. Kanapa guru ja maka taubat tu harus dipinta? Kada barataan orang dilakasi Tuhan dapat taubat. Ada nang bila bamaksiat, kaina gin, kaina gin, kaina gin. Itu berarti belum kawa dapat taubat. Nah, makanya pian bilanya, apa namanya, dalam keseharian kita, apalagi kawa lima waktu bagus lagi, minta lawan Allah supaya kita ni diberi taubat. Kada lepas kita ni dari dosa tiap hari, maka minta taubat lawan Allah. Mudahan artinya saurang ni kawa batubat. Jar almarhum Habib Mundir bin Fuad Al-Musawa, kata beliau, "Jangan engkau bosan bertaubat sampai engkau bosan melakukan maksiat." Tobat terus sampai kita ni maksiat lingu. Nya ada waktunya bamaksiat tu lingu. Andaki urang jinit di hadapan handak lagi. Marajin inya nukar saurang jinit. Wah, ini andaki urang bungkalannya jinit handak naguk. Ayo, berarti itu sudah masanya inya dulak, bosan dengan maksiat itu. Tobat terus. Hari ini makan jinit, tobat lagi. Makan jinit, tobat lagi. Makan jinit, tobat lagi. Sampai ikam lingu, jar Habib Mundir. Sampai lingu, bosan lawan jinit. Kena timbul tobatnya aja lagi nang kelihatan. Dan insya Allah kalau hati kita bujur-bujur handak betobat, pasti kawa pian. Jangankan sekelas kita, ampun maaf, bukan berarti kita sombong. Kira-kira kalau ditanding maksiat kita dengan maksiat yang dulu pernah diolah oleh Imam Fudail bin Iyad, kira-kira ganal maksiat siapa? Pasti ganal sidin. Gawian sidin apa? Merampok tiap hari. Imam Fudail bin Iyad gawiannya merampok. Tapi kemudian sidin jadi wali. Orang tahu berataan lawan sidin. Karena sidin betobat. Ayo, dibanding kita, dibanding lawan sidin, kira-kira ganal sidin kada dosa nang digawi? Ada lah pian suah merampok? Jangan diakui gin. Alhamdulillah, wa naudzubillahi min dzalik. Kada suah artinya terlibat itu. Dosa sidin ganal, tapi sidin kawa betobat. Ya memang penyebab tobatnya beda-beda. Kada sama pang. Sidin betobat lantaran mendengar ayat suci Quran. Awalnya mendengar ayat suci Al-Quran gara-gara sidin jatuh cinta lawan bibinian. Ini penyebab sidin tobat awalnya. Gara-gara jatuh cinta lawan bibinian, pang. Isyqu jariyatin. Rahatan asyik lawan seorang wanita. Ini penyebab awalnya. Nyamu orang sudah gila wan binian ni ngalih. Ngalih, jar pantun gin ada, anu, hiut dupa di atas dipan. Oh, jar. Imbah itu mangarang ulun nah. Amun guru rajin bisa pantun sidin. Hiut dupa di atas dipan. Ka pasar, capal di batis. Ah, kaya itu lah. Hidup ulun tanpa pian bagaikan roko tanpa pancis. Ayo, mun rokonya ada, pancisnya ada, ada kaya apa? Nah, artinya sangat membutuhkan dirimu, dintu. Ya. Ada ya, apa tuh mikirakan hujungnya. Kaya apa handak bamadihin, bapantun ja luput. Ih, aneh jua lah urang pamadihinan tu nah, kaya apa leh maka itu langsung mudi shit, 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 masuk ke itu nah ampunnya tu, itu kelebihan inya. Tuhan mambarii nang itu buhan pamadihinan. Kita bapantun kaya ini ja minik cari hujungnya. Allah. Parlu, parlu banar artinya tuh, rahatan parlu lawan bibinian leh, rahatan merindukan lawan bibinian. Ibarat lagu tu jar Rita Sugiarto, hanya dia. Itu napa judulnya tuh, pecah seribu leh. Hanya dia yang ada di antara jantung hati, tempat bermanja, tempatnya rindu. Oi, ayo. Gaya jua, hujungnya pasang selebeo. Nah, anu anum tahu banar selebeo mauk jua. Ya am tuh, kaya itu tuh pang dah. Bila ada aja nang kaya apakah di media sosial, lalu aja banyak nang menuruti. Sampai nang motor truk betulisan selebeo tulisannya. Wah, jar ulun, nang apa selebeo nih? Oh, sakalinya nang ngintu selebeo. Tahulah pian guru selebeo? Nah, sidin kada tahu. Ada ulun nih sebujurnya kada membuka jua, cuma anak buah pas membuka, ulun talihat. Ya, napa haja ulun maka selebeo, selebeo, sakalinya ngintu barangnya. Jangan dituruti lah, selebeo tuh kada baik. Kada baik. Nang kaya ini nah. Nah, selebeo. Itu makanya jangan dituruti. Itu, kada boleh nuruti nang itu. Kada boleh, kada boleh. Dilaknat oleh Allah Ta'ala. Jangan dituruti lah. Tapi perbuatan kaum Nabi Lut ini di akhir zaman makin nampak. Dulu waktu 2013, datanya itu kita dapat sudah 5.000 anggota. 5.000 anggota di komunitas mereka. Ulun kada menyebut nama komunitasnya demi menjaga kode etik jurnalistik. Komunitas mereka tuh 2013 sudah jumlahnya 5.000 ikung. Ini 2022. Berapa manusianya nang tabuat di komunitas itu? Semuanya isinya menampakkan perbuatan kaum Nabi Lut. Ada di Indonesia. Di Indonesia komunitasnya, bukan di luar negeri, di Indonesia. Naudzubillahi min dzalik. Ini tanda akhir zaman lah. Lalaki jadi bibini, bibini jadi lalaki. Dan gawian kaum Nabi Lut itu, la ilaha illallah. Lakian sama pada lakian kawin, nukar rumah inya. Ada nang spesial bamasak di rumah, ada nang bagawi. Sama pada lakian. Waktu ditakoni, kenapa maka kawin wan lalakian? Alasannya, karena dengan perempuan sering tersakiti hatinya. Rupa-rupanya banyak jua tipe wanita pengkhianat. Nah, sampai trauma lalakian kawin wan binian gara-gara dikhianati wanita. Itulah jar ulun alasannya. Han. Ada jua binian kawin sama pada binian. Ada jua sama alasannya, karena trauma sering dikhianati laki-laki. Laki-laki ini pengkhianat dasar banyak pang. Banyak itu. Cuman wanita pengkhianat banyak jua. Ini yang terjadi. Naudzubillahi min dzalik. Nah, makanya anak-anak pian doakan sering tiap lima waktu, Rabbana hablana tuh jangan tertinggal. Didoakan anak pian supaya selamat inya dunia akhirat. Bila pian ke majelis, irit inya ke majelis. Bila ada waktu nih, kaya di pondok nih nah, masukakan. Saurang mandidik udah kada kawa. Kaya apa handak mandidik, awak aja kada tapi paham ilmu agama. Kaya apa handak mandidik, atar anak ke pondok, wakilakan lawan paguruan, sarahakan bujur-bujur. Nah, guru, anak ulun, lun sarahakan lawan pian, didikakan. Bila inya macal, tagurakan, kada maasi, hambat, kada papa. Kaitu jadi kuitan. Ini baya anak saurang kada hambat, baamuk kah? Mana gurunya nang mahambat anakku? Kaitu buntet anak saumuran. Kada pacang pintar kaitu. Saumuran buntet jadinya gara-gara saurang kayanya malawanakan kaitu nah. Janganlah, jangan kaya kaitu. Bawa anak supaya selamat kaitu, supaya selamat. Nah, kembali ke kisah. Jadi Imam Fudail tadi gara-gara jatuh cinta mairingi binian. Pas biniannya masuk, sidin ni mandangar orang baca ayat, "Alam ya'ni lilladzina amanu an takhsha'a qulubuhum li dzikrillah." Gan situ aja dangar ayat, begetar di dalam dada nih. Baya begetar, siup, siup, tapi kawa baucap. Bahasa kita tuh, "Ui, urang baiman. Kaya apa lagi handak takutan wan Tuhan? Pabila lagi handak takutan, handak ingat Tuhan pabila?" Ibarat bahasa tuh mulai kaya dimamai Allah Ta'ala. "Pabila lagi handak ingat wan aku? Pabila lagi ikam handak takutan wan aku?" Mudil sambil mata bakijim, muntung baucap, "Ya Rabbi, qad an. Qad an." Itu diucap sidin. "Wahini ya Allah. Wayahini ya Allah. Ulun ingat pian, ulun betobat lawan pian." Betobat sidin, cari guru. Jadi waliullah. Han, ayo, ganalnya dosa sidin, tapi betobat, kawa jadi wali. Banyak kisah-kisah orang wali, tapi latar belakangnya tuh maksiat. Banyak. Kaya Utbatul Ghulam, itu sama, latar belakangnya ahli maksiat dulu. Macam-macam maksiat digawi sidin, orang mabuk umpat mabuk, muncang dadu umpat, nyaung hayam umpat, paribahasa tuh. Mapa saraba rasuk, ingkul Inggris, rasuk tarus. Tapi baya sidin dapat hidayah, dapat betobat lawan Tuhan, langsung sidin diangkat Tuhan jadi wali. Nang dipinta sidin tiga, pas betobat tuh tiga nang dipinta. "Ilahi, in kunta qabilta taubati wa ghafarta dzunubi fa akrimni bil fahmi wal hifdzi hatta ahfadha kullama sami'tu minal ilmi wal Qur'an." Itu permintaan sidin. "Ilahi, ya Allah, jikalau pian sudah narima taubat ulun, pian sudah maampuni dosa ulun, ulun minta pertama, muliakanlah ulun dengan pahapalan dan pamahaman. Tatkala ulun mandangar ilmu, ulun mandangar Quran, ulun langsung paham, ulun langsung hafal." Imbah sidin batobat, itu dibari Tuhan langsung. Langsung bila sidin dangar urang baca Quran, hafal. Mandangar ja, kada perlu melihat, berikit. Iyo, hebatnya nih. Imbah itu sidin dibari Tuhan apa lagi? Lakas memahami ilmu. Ada orang menjelasakan ilmu, langsung ditangkap sidin, paham, bujur-bujur paham. Ini permintaan sidin pertama. Lalu nang kedua, pas parahatan tobat itu, sidin meminta, "Ilahi, in kunta qabilta taubati wa ghafarta dzunubi, fa akrimni bi husnis saut, hatta anna kulla man sami'a qiraati yazdadu riqqatan fi qalbihi, wa in kana qasiyal qalbi." Ya Allah, bila pian sudah narima tobat ulun, sudah maampuni dosa ulun, ulun maminta muliakan ulun dengan suara yang indah, suara yang merdu. Siapapun mandangar bacaan ulun, pasti hatinya jadi lamah, walaupun orang itu pangarasan. Itu doa sidin. Dan ini kejadian, diterima Tuhan, diberi Tuhan sidin. Waktu sidin membaca Quran, waktu sidin membaca apapun, urang nang mendengar pasti tersentuh. Dan banyak urang nang hati pangarasan, bila mendengar sidin baca Quran, langsung betobat. Itu diberi Tuhan lawan Imam Utbatul Ghulam. Yang ketiga dipinta sidin, "Ilahi, in kunta qabilta taubati wa ghafarta dzunubi fa akrimni birrizqil halal warzuqni min haitsu ahtasib wa min haitsu la ahtasib." Ya Allah, mun pian sudah narima tobat ulun, maampuni dosa ulun, ulun mohon muliakan ulun dengan rajaki nang kawa ulun hitung ataupun nang kada kawa dihitung-hitung, nang kawa ulun kira ataupun nang kada dikira-kira. Dan ini jadi kenyataan, ketika sidin tuntung betobat, diruruk Tuhan rajaki lawan sidin. Macam-macam apa haja nang dikahandaki sidin langsung dapat. Nah, itu kisah tobat. Hanyar sebuting, nya anam tadi lah. Tobat, maghfirah. Jelasakan tunggal butingan lah. 10 nya rampihan pian. Nah, ada tuh capati aja gin. Minta tobat saban hari, jangan kada minta. Supaya kita ni bujur-bujur diberi Allah taubatan nasuha. Bujur-bujur tobat. Nah, bila imbah taubat tuh sudah digawi, pasti diberi Tuhan maghfirah. Makanya kita minta tuh barintet itu. Taubah, maghfirah. Bila sudah batobat pasti dapat ampunan. Bila sudah dapat ampunan, awak kita ni kada badosa, taufik hidayah nyaman baparak. Kanapa aja kada tapi dapat hidayah orang ni, mungkin kababanyakan dosa. Kababanyakan dosa kadap lalalu. Jadi hidayah ni maliung, si taufik maliung, hidayah maliung, taufik maliung. Ngaran sudah hidayah ya kada dapat hidayah lah. Minta maaf lah nang ngaran hidayah, minta maaf. Taufik sudah ngaran kada dapat taufik lah. Nah, jangan, jangan macam itu. Kita terus minta lawan Tuhan supaya diberi taufik lawan hidayah. Bila sudah diberi taufik hidayah, istiqomah nyaman biar. Nyaman istiqomah. Kenapa orang ni kawa istiqomah? Taufik hidayah inya dapat. Kada mungkin kawa istiqomah mun taufik hidayah kadada. Nabi itu sudah mengingatkan kita, ahabbul a'mali ilallahi adwamuha wa in qalla. Paling disukai Allah amalan sadikit tapi rutin. Ya, apa anu nang rutinnya walaupun sadikit dintu. Biar sadikit tapi rutin, Tuhan katuju. Banyak tapi ampih salalu. Kada katuju Tuhan. Sakali bajikir 5000, tapi ampih seumuran suah lagi bajikir. Tuhan katuju nang sahari tu 1000, nanar 1000 atau 500, 500, 500. Terus istimrar, berkesinambungan, terus menerus, kada baampihan, kada bapagatan, istiqomah ngarannya. Bila sudah istiqomah, harapan ganal, ujungnya pasti dapat husnul khatimah. Nah, kuncinya taubat. Bila sudah dapat taubat, dapat maghfirah. Bila dapat maghfirah, taufik hidayah nyaman tuh. Bila sudah taufik hidayah ada, istiqomah nyaman. Mun sudah orang tuh diulah Tuhan istiqomah, jadi hamba yang istiqomah, pasti husnul khatimah. Ini nang ngalih, nang ngalih dapatakan ni istiqomah ni pian. Nah, ujung-ujungnya ni nang paling utama kita minta lawan Tuhan, husnul khatimah. Ini yang saban malam ditangisi orang wali. Imam Haddad menangis. Dalam kitab Sabilul Iddikar itu disebut oleh Imam Haddad, setiap malam orang wali mereka mengadukan perkara akhir hayatnya kepada Allah. Saban malam tuh minta, "Ya Allah, ya Allah, aku ni mati kaya apa kena, mati kaya apa, mati kaya apa." Itu dipikirkan orang soleh. Nah, makanya kita minta tuh, hafal aja kalau lah. Allahumma inna nas'aluka taubata wal maghfirah wat taufiqa wal hidayah wal istiqamata wa husnal khatimah. Ini doa yang diamanahkan oleh Guru Bangil dulu kepada Abah Guru Sekumpul, kepada Guru Seman, dan ini pun bagus kita amalkan, khususon sehari sekali kah atau tiap lima waktu, kada nang menyita waktu jua membaca ngintu. Nah, bagus banar kita amalakan ngintu lah. Nah, kira-kira itu gin nang ulun sampaikan sekedar anu pembukaan malam hari ini. Jan minta ridha, minta halal lawan pian barataan, khususon lawan guru-guru. Subhanakallahumma bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.